Nir mal kɛ nhiam kä ruacɛ danɛ bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ni wä kɛ cäŋ 26 kä pay 3 run 2024. Ca riey yiër kiɛ riey mi jäl kɛ yiër, mi jiɛn rɛwi kä Juba wëë kä Maluth ca jɛ duany mac kam wi̱c kiɛ duak kɛnɛ Pawar Jak gua̱th dan la kɛnɛ cuŋ thi̱n kiɛ buɔba. Ca lat ni wä ca nɛy da̱ŋ dhieec ca kɛ bar rɛy ria̱a̱c kiɛ ca kɛ muc kɛ buɔt ti di̱t. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ka yot, wun mi cɔal i̱ Pajɔk Puɔc mi te rɛy ria̱a̱c mɔ. Kɛn i̱ tin duac kɛ kɔma ca jɛ lar kɛn i̱ da̱ŋ bärɔw ti jäl kɛ mɛc kɛn diaal. Ruac ni Pajɔk jɛ ruacɔ. Cu kɛn riey da̱ŋ ŋak kä duec kɛ naath mac rɛy ria̱a̱c. Cua kä cu duac mac bä kɛ jalɛ kɛ mac. Kä mac dee jɛn mac kɛl kä ruac rɛy ria̱a̱c mɔ. Cu kɛn i̱ da̱ŋ dhieec kä kɔ cu kɛn kɛ cu bar kɛ mac ɛn wanɔ. Kä cu kɛ rɔ̱diɛn cu bar. Kɛn i̱ tin ca muc kɛ buɔt te geer ɛn da̱a̱n ala geer ɛn gɛɛr riey te rɛydiɛn. Cu kɛn geer muc kɛ buɔt, kɛn ala geer da̱ŋ rɛw ti ca muc kɛ buɔt kɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k kɔ̱kiɛn. Ca lat ɛn ɣöö bɛc buɔ̱ɔ̱tkiɛn ɛlɔ̱ŋ duŋdɛ ɣöö thil ram mi ci yiëëdɛ jiɛn, thil ram mi ci li̱w kä kɛ. Ji̱ riɛk ɛ da̱a̱n ɛn ci kɛn ɛ jek riey jiɛn ɛ rɛy wec kä Juba. Kɛ wut ɛn wi̱ni cua cu pɛth ɛn gua̱th da̱a̱n cɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ji̱ riɛk ɛ da̱a̱n cikɛ jek mi nyoth ɣöö kɛn i̱ kɔn ɛn jäl kɛ boni. Dee kɛn rɔ̱diɛn moc kɛ mi gaŋ kɛn rɔ̱diɛn guäth ɛ kɔn wä kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn cuäär cikɛ mat kɛ nɛy tin kɔn ti la na̱a̱ŋ naath. Jɛ lɛr mɛ dee yɛn ɛ liŋɔ, bia tekɛ mal. Bye bye.